Ihi, azul, azul fell-awen. Anṣuf yes-wen, anṣuf yes-neɣ. Akka t-id-yenna umeddakel-iw Muḥend, ulac win i d-ihedṛen fell-as, la deg tmurt, la ur neẓri anida, ɣef teqcict-a-nneɣ i iruḥen, Kaysa Xalifi, yettɣiḍ lḥal. Axaṭer tettaru s teqbaylit, ur tceɣɣiben ara d tsekla, d tira. Nekkni ur truḥ ara kan akka yinin, temmut ass-nni yakan i uriɣ asefru akken yakan leɛca-nni asmi temmut. Dɣa akken i nemsefham deg isekkilen, ddurt i d-iteddun, d tamayt neɣ d tajmilt ara s-nerr i nettat. Dɣa uriɣ-d akken aḍris, adlis-agi tura, axaṭer yewwi-d, axaṭer s tira ara nessali tameslayt n teqbaylit. D acu akka nhedder akka tura, lukan ad teffeɣ tira, tameslayt-a tezmer ad truḥ. La d-iqqar tayet thedder tsaḥlit, yal yiwen amek i ihedder, am trumit, am tegnizit. Lukan mačči d tira i yeddmen tutlayt, ilaq yal yiwen amek ara yettmeslay. Aql-aɣ tura nettmeslay, nekki, iswi-inu d ayen i ttxemmimeɣ akk, d ayen i tettxemmim akk kunwi. Tira tettseggim tameslayt. Ma d tira n tedder-in, ar tura tisutiwin ara d-iteddun, ad mmeslayen taqbaylit. Ur neẓri ma d asaḥli, neɣ d agawa, neɣ n At Wagnun, neɣ n Iwaquren, neɣ n Bumerdas, tira s wacu ara neddem iman-nneɣ. Aql-i nekk tura mi ttaruɣ, tikwal ur ẓriɣ ara ma yella d taqbaylit n At Yemman, neɣ n At Waɣlis, neɣ d taqbaylit n tmurt n Leqbayel. Lḥaṣun, ad s-nini azul, azul fell-am a Kaysa Xalifi, ɣas temmut ur temmut ara, nekkni, ɣas nebɛed i tmurt, aql-aɣ di Marikan Ugafa, akken d-nemmekti isekkilen, meskud llan, asekkil n tira taqbaylit ad yili. Dɣa, ad wen-d-ɣreɣ aḍris-agi yura akka kan sendukli. Mecṭuḥ n waḍri. Truḥ temẓi d taleqqaqt. Tikwal tettak-aɣ-d ciṭuḥ n wakud i wakken ad tissin temɣer. Teǧǧa-yaɣ temyarut akken kan ineqqen asekkil ɣer wayeḍ. Ilindi kan i ɣ-teccelqef tnebgit war isallen Dihya Lwiz, aseggas-a d Kaysa Xalifi. Ayɣer? Iɛreq-ak lewhi ay aḍu. D acu-kem a tamettant? Neggra-d tebrek tessewham, war tebrek i nessebrek. Ttɣiḍen-aɣ isekkilen i ɣ-yeggunin f leslak. Uqbel ad ttaruɣ ɣef waṭṭan-is, tura ɣef waṭṭan n tmetti. Kaysa d tissi n tzemmurt meskud imru d lǧedra. Akken kan i yuɣ waẓar-is, tessasmeḍ tegrest iferran-is deg unebdu. Talalit-is d asteqsi deg useggas n 91, inig-is si ddunit d aciwer deg useggas wayeḍ, 2018. D taqcict, d tilemẓit, d yelli-tneɣ, d weltma-tneɣ i yuran ayen i tt-iceɣben, tettḥulfu yes tmetti almi yuɣal d iḥulfan. D yelli-s n At Smaɛel, d yelli-s n tmurt, adrar n lǧedra-s d illel, ur yeffud wedrar n fad skud asefru-s d aman. Yerra waṭṭan ẓẓerb i tudert. Akken kan d tilemẓit, ikcem-itt yiṭij n teqbaylit, tedda d ubeḥri n tira. Teɛreḍ ad d-tessegzi akken twala iɣeblan iɣef tezzi temttuttu d twacult taqbaylit. Kra nurew-it-id, kra nesnulfa-t-id, ur telli taknett i fell-as. Amek yedder wass n tmeṭṭut deg umaḍal n taddart? D acu-t uẓayer-is? Amek i la d-nesseɣras akk leɛrac ɣer tmeɣra n uqcic, taqcict tewwet kan ɛeddi, ansi d aɣ-d-yekka waya? D arbib nerra-t d agellid, qqim kan. Tira d tmeslayt ttembabbant. Ma nettaru s tutlayt ur d-nettmeslay ara, amzun nettmeslay-itt ur nessin ara tira-s. Lḥaṣun, yewwi-d ad nili d nekkni, ad neḥṣu d nekkni d nekkni ɣas nettuɣal d wiyeḍ. Amek i d-newwi tikli? D acu-t uḥulfu? Ahat d isuḍaf swayes i telḥa taddart s tegmat d temdukelt. D isuḍaf yesselḥan timetti s usteqsi akked uciwer. Lḥaṣun, yal tasuta d amawal.